Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Wa qaddimil aqsa fi ittisali, wa qaddiman ma syi'ta fi infisali. Baca dah tu deh. Qala syarihu rahimahullahu ta'ala, dhamirul mutakallimi akhassu min dhamiril mukhatab. Bermula dhamir mutakallim tu, ana nahnu lah. Akhassu min dhamiril mukhatab, terlebih khusus, terlebih akhas, yakni terlebih a'rafu, terlebih makrifah. Min dhamiril mukhatab, daripada dhamir mukhatab. Wa dhamirul mukhatab akhassu min dhamiril ghaib. Dan bermula dhamir mukhatab tu akhassu, makna a'rafu min dhamiril ghaib. Ini baca dah. Fa in ijtama'a dhamirani mansubani. Maka jika berhimpunlah oleh dhamir, dua dhamir. Mansubani, nasab kedua-dua dhamir tu. Ahaduhuma akhassu minal akhar. Dan bermula salah satu pada dua dhamir tu terlebih khusus, terlebih akhas, terlebih akhas ni makna terlebih makrifah, minal akhar, daripada so lagi. Fa fihi tafsilun, masalah ni ada tafsil. In kana muttasilaini, jika adalah kedua-dua dhamir tu, muttasilaini, muttasil kedua-dua. Wajaba taqdimul akhassi minhuma. Nescaya wajiblah oleh mendahulu akhas minhuma, daripada dua-dua dhamir. Fataqulu, maka katalah oleh engkau, ad-dirhamu a'taitukahu. A'taitu, a'taitukahu. Ka dengan hu. Maka ka tu mukhatab, hu tu apa, ghaib. Maka mukhatab tu terlebih akhas daripada ghaib. Maka ka duduk dulu. Bermula dirham, a'taitukahu, memberilah oleh aku akan dikau, akan dia, akan dirham. Wa a'taitanihi, dan berilah oleh engkau akan aku, akan dia, akan dirham. Wa ni ataf pada a'taitukahu. Maka wa a'taitanihi tu, maka ya mutakallim. Ya tu a'taitanihi. Maka orang panggil, nah, ya kini. A'taitukahu. Ka pun panggil nasab. Nak tajalli maf'ul utama. Hu pun nasab. Ya kini. Iza ijtama'a dhamirani. Makna ka dengan hu. Kalau pada misal yang pertama, a'taitanihi, maka aku panggil ya dengan hu, dia ya dengan hu. Dua dhamir, lagi pula mansubani, nasab dua-dua. Maka kalau kita misal pertama, a'taitukahu, ka pun nasab maf'ul utama. Hu pun nasab maf'ul utama. Ha, ni a'taitani, ya mutakallim tu terlebih akhas daripada hu, hu tu dhamir ghaib. Ya tu panggil mutakallim. Maka mutakallim ni terlebih akhas daripada ghaib. Ha, wajib mendahulukan akan akhas, ha, daripada dua dhamir. Makna mendahulukan akhas? Ka dengan hu tu, ka ni mukhatab, hu tu ghaib. Maka orang panggil ka ni akhassu. Maka mendahulukan dulu. A'taitukahu. Wa a'taitanihi. Wa a'taitanihi. Maka ya dengan hu tu, orang panggil ya tu terlebih akhas. Sebab tu didahulukan akan ya di atas hu. Hu ni ya ghaib, duduk lek ni ya. Bitaqdimil kafi wal ya'i alal ha'i. Baca saat itu, taqulu tu jadi bitaqdimil kafi. Dengan mendahulukan akan kaf, kaf sini kaf pada misal pertama. A'taitukahu, ka dengan hu tu. Maka mendahulukan kaf di atas hu. Wal ya'i, ya ni pada misal yang kedua, a'taitanihi. Dengan mendahulukan akan ya. Mendahulu saat ni, alal ha'i, ada atas hu. Hu tu kedua-dua misal lah. A'taitukahu, kaf mendahulu di atas hu. A'taitanihi, mendahulukan ya di atas hu, di atas hu ni. Li'annahuma, kerana pasal dua, kaf dan hu, kaf dan ya tu, akhassu minal ha'i, terlebih akhas, yakni terlebih a'raf daripada ha. Sebab apo tu ore panggil kaf dan ya tu terlebih akhas daripado ha? لأن الكاف, kerano bahaso kaf tu, للمخاطب, yakni موضوع للمخاطب. Dihantarkan bagi mukhatab, والياء tu للمتكلم، والهاء tu للغائب, atau pado kaf. لأن الكاف للمخاطب, kerano bahaso kaf tu lil mukhatab, والياء dan ya tu, atau pado kaf. Kerano bahaso ya tu للمتكلم، والهاء tu atau pado kaf. Kerano bahaso ha للغائب. Mako ore panggil mukhatab ngan ghaib dulu mukhatab, mutakallim ngan ghaib dulu kadang-kadang mutakallim. Kerano yo dulu kan, awal-awal sekali mutakallim. Lepah pado tu ore panggil mukhatab. Hok lepah pado tu pulo ghaib, ghaib tu yang tigo. Jadi yo, daripado bagi isi dhamir lah. Mako isi dhamir ni semuo tu panggil duk dulu. Ha, dulu di atah isi ale ke, dulu hok lain tu. Terlebih makrifah daripado segalo makrifah isi dhamir ke. Tapi daripado dale golonge isi dhamir tu, yo ado radak-radak pulo. Yo radak-radak, yo ado tanggo-tanggo. Ni. ولا يجوز تقديم الغائب مع اتصاله. Dan tiado harus mendulukan akan ghaib di atah mendulu ghaib. Mendulu di atah apo? Yakni على المتكلم أو المخاطب. Dan tiado harus mendulukan ghaib, yakni على المتكلم. Ghaib dengan mutakallim. Mutakallim dulu, pah kito nok ghaib tu dulu, mutakallim kemudian tok leh. أو المخاطب, gitu. Ataupun ghaib yo hipung ke. Ghaib dengan mukhatab, kito mendulukan ghaib di atah mukhatab tok buleh. Tok harus. Nah, keno ghaib, keno duk dio, kerano yo akhas tu, yo panggil dio makrifah tu terlebih kure daripado duo. Duo hok dulu, yakni mutakallim dengan mukhatab. ولا يجوز تقديم الغائب مع اتصاله, serto muttasil. Kalu kito tengok muttasil belako tu. Muttasil mano? Misal yang pertamo, أعطيتك hu. Kaf pun muttasil, hu pun muttasil. أعطيتني. Mano ya tu panggil, ya tu mutakallim tu. Kok muttasil jugo, hu panggil muttasil jugo. Nah. فلا تقول, mako tiado buleh kato lah oleh kau. Nah, jadi فلا يصح أن تقول. Mako tiado soh kato lah oleh kau pado nok mendulu ghaib di atah mutakallim dan pado nok mendulukan akan ghaib di atah mukhatab. Pado mano أعطيته kaf, tok leh. Mendulukan hu di atah kaf, tok leh. Nah, أعطيته kaf. Berilah oleh aku akan dia, akan dirham, akan dikau. ولا, hok ni mendulukan akan hu di atah kaf. ولا أعطيته ni, mendulukan akan hu tu di atah ni, di atah ya mutakallim, tok leh. ولا, dan tiado buleh kato أعطيته ni, berilah oleh engkau akan dia, akan dirham, ni ba akan aku, tok leh. وأجازه قوم, ni faedah kitab sa ni. Dan memperharuskan akan dia. Memperharuskan akan dia akan taqdimul ghaib. Memperharus akan dia taqdimul ghaib, أي على المتكلم أو المخاطب. قوم, oleh satu kaum. Ha, doh, tok leh, tok leh pun buleh. Ha, gitu. Ha, mai kitab besar ni kan suko belako. Ikut baco. Neh, hok ni pun keno, hok ni pun keno. Dia. Tapi wi tahu lah. Hok ni dio satu kaum dio kato gini, tak apo. ومنه, dan setengoh daripadonyo, daripado جواز تقديم. Nah, daripado جواز تقديم الغائب. ما رواه ابن الأثير في غريب الحديث. Barang mano di sini keno kepado hadis. رواه, merawi akan dia, akan hadis oleh Ibnu Asir. Nah, في غريب الحديث, pado gharib hadis, hadis gharib ya. من قول عثمان رضي الله عنه, daripado perkataan Uthman radhiyallahu anhu. Dio kato gini, أراهمني الباطل. أراهمني, mako هم duk dulu, ni duk kedie. Makno mendulukan akan ghaib di atah mutakallim. أراهمني الباطل. أراهمني, beri napok akan mereko itu, akan aku. Sapo tu? الباطل, oleh perkaro yang batil. Wi napok gapo? Syaitan, akan syaitan. Mereko itu bendo batil dio. Menapokkan akan, beri napok akan mereko itu, akan aku, akan syaitan. Yo gitulah. Kalu ore baik, yo cegoh ore wak jahat. Bilo yo cegoh ore wak jahat, ore jahat, ore wak jahat tu. Yo tengok kato kito duk tegoh dio tu, kito lah sete. Ha, ขัดผลประโยชน์ ore ni. Nah, babo ngaja doh lah. Jange duk karu lah. Jange duk itu lah. Hok ni hok buat hambo, ha, gitu. أراهمني الباطل شيطانا. Dah. Sete mureh, lepah tu bendo bate dah. Lah ni, dah, duk berjua, duk gapo tak leh tegoh apo tu. Cegoh pak ni gak. Napok dah. Dah cegoh pak ni jadi masalah. Ha, tapi masalah tu nyo takut. أراهمني الباطل شيطانا. Beri nampaklah akan mereka itu الناس, ni akan aku الباطل. Mu dulukan akan هم di atas ya mutakallim. Ha, tu. Wi nampaklah oleh bendo batil tu, wi nampaklah akan mereka itu akan aku tu, شيطانا, akan sete. فإن فصل أحدهما, sini dio kato hadis gharib deh. Ha, ni hok kau ni, dalil hok kau ni. Dalil hok kau. Hok dalil kato hak يجوز, yo kato hadis gharib tak leh beramal. Hadis gharib tak leh wak berhujah. Ha, kau tu bodoh. فإن فصل أحدهما كنت بالخيار. Tadi masalah samo-samo muttasil. فإن فصل أحدهما. Maka jika dimunfasilkan, dimunfasil. فإن فصل أحدهما. Maka jika diwak dhamir munfasil akan salah satu daripado duo. Nah, duo dhamir tu. Muttasil so, munfasil so. Hok tadi muttasil duo-duo. Nah. كنت بالخيار, nescaya adalah engkau بالخيار, dengan memilih. Bagaimana memilih? فإن شئت قدمت ni. قدمت الأخص. Jika menghendakilah oleh engkau, nescaya mendululah oleh engkau akan akhas boleh. Nah, bagaimana misal? فقلت, maka katolah oleh engkau, الدرهم أعطيتك إياه. Bermula dirham tu, berilah oleh aku akan dikau akan dio. Mu dulu akhas, iaitu ka tu. Nah, dan mengkediakan akan ghairul akhas, iaitu إياه tu. Ghair. Ghair duk kedia, akhas duk depe. وأعطيتنيه إياه. Dan berilah oleh engkau akan aku akan dio akan dirham. Atau pada أعطيتك tadi درهم أعطيتني إياه. وإن شئت قدمت غير الأخص. Atau pada إن شئت. Yakni dan jika menghendakilah oleh engkau, nescaya mendululah oleh engkau akan غير الأخص. Boleh juga mendulukan غير الأخص. Mentakhirkan akan akhas. Bagaimana? فقلت, maka katolah oleh engkau, أعطيته إياك. Mendulukan hu. Hu ni غير الأخص. إياك muqatta, muqatta akhas. Nah, kerana ghair dengan muqatta ni, ore panggil muqatta tu terlebih akhas daripada ghair. أعطيته إياك. Berilah oleh aku akan dio, akan dirham, akan dikau. وأعطيته إياي. Dan berilah oleh engkau akan dio, akan dirham, akan aku. Mendulukan hu di atas إياي. إياي mutakallim. إياك tu muqatta, mendulukan akan hu. Ore mendulukan ghairul akhas, yakni di atas akhas. وإليه أشار بقوله, dan kepadanya, kepada كون, kepada mana? Ha, فإن شئت, kepada ni lah, kepada الخيار. وإليه, dan kepadanya, kepada الخيار ni. Ataupun كونك بالخيار. Alih pada كنت بالخيار. Dan kepadanya, kepada keadaan kau tu boleh memilih tu. أشار بقوله, isyaratlah ia musannif dengan katanya, kata musannif. وقدمن deh. وقدمن. Ha, وقدمن. وقدمن ما شئت في انفصال. Ha, jadi ya. Dan hendak mendululah oleh engkau akan barang yang menghendakilah oleh engkau. Ikutlah. Nak mendulu akhas ataupun nak mendulu ghairu akhas pun tak ada apa. في انفصال, pada munfasil, salah satu pada dua tu. هذا الذي ذكره ليس على إطلاقه. هذا الذي ذكره. Dan bermula yang, bermula ini, ini mana? الذي ذكره. Yang telah menyebut akan dia, yang menyebutlah ia musannif akan dia akan الذي. Nah, mana ambil mana ni? Pada kata في قوله وقدمن ما شئت في انفصال. Ha, dah, وقدمن ما شئت في انفصال. Nah, yo kato harus tadi tu. Laisa ala itlaqihi. Tiado ado lah yo hok hazaf tu di atah itlaknyo, itlak bagi, di atah itlaknyo, di atah itlak bagi hazal lazi ni. Hazal lazi zakarahu laisa ala itlaqihi. Buke semato-mato. Buke harus semato-mato dok. Bal innama yajuzu taqdimu ghairil akhassi fi infisali inda amnil labsi. Ado ibang ado syarat situ. Nah, dan sesungguh harus mendulukan ghairil akhas, mendulu ghairil akhas di atah akhas tu. Fil infisali, pado infisal salah satu pado duo dhamir tu. Inda amnil labsi, di sisi amin kesamare. Ha, gitu. Harus-harus tu, yo buke, yo ado kaid, buke ala itlaqihi. Kaid mano? Inda amnil labsi, di sisi amin kesamare. Fa in khifa labsun, mako jiko ditakuti akan kesamare. Lam yajuz, nescaya tidok haruslah iyo taqdimu ghairil akhas, ai alal akhassi tadi. Nok mendulu ghairil akhas di atah akhas tok buleh. Fa in qulta, mako jiko katolah oleh engkau, Zaidun a'taituka iyyahu. Hok ni hok mano, hok ado kesamare ni. Hok tadi tu, yo takdok ado kesamare. Kesamare mano? Sapo akid, sapo makus tu, dio maklum doh. Ore tu a'taitukahu iyyahu. Mako ore panggil, ore tu ore panggil akid, iyyahu dirham tu. Tu ore panggil makus. Ha, ni kalu ore-ore. Ha, buleh jadi kito tu akid, demo makus. Buleh jadi demo tu akid, kito makus. Ha, doh. Ha, ni belah mano ni? Fa in qulta, mako jiko katolah oleh engkau, Zaidun a'taituka iyyahu. Zaidun bermulo Zaid. Hok tadi dirham tak apo lah, dirham. Ni bermulo Zaid. A'taituka iyyahu. Memberilah oleh aku akan dikau, akan dio, akan Zaid. Ha, doh dio. Mano ka tu gapo? Ka tu akid, iyyahu tu keno pado makus bendo yang diambik. Aku akan Zaid, bermulo Zaid. Berilah oleh aku akan dikau. Engkau tu panggil akid. Akan dio, akan Zaid. Zaid tu pado makus, kito wi kepado engkau Zaid. Ha, gitu. Zaid tu makus keno ambik. Adopun engkau tu panggil akid. Kalu kesamare gini ni, keno mendulukan akan akhas di atah ghairil akhas. Mendulu ka, ka ni akhas, di atah iyyahu. Iyyahu ni ghaib, ghairil akhas lah. Ha, tu dio. Lam yajuz taqdimul ghaib. Nescaya tiado haruslah oleh mendulukan akan ghaib. Ghaib ni panggil ghairul akhas nah. Fala taqulu, mako tiado buleh katolah oleh engkau, Zaidun a'taituhu iyyaka, tok buleh. Bermulo Zaid, memberilah oleh aku akan dio, akan Zaid, akan dikau. Ha, ni berbawa kato, kalu kito baco belah tu tu, bermulo Zaid, berilah oleh aku akan dio, akan Zaid, akan dikau. Jadi engkau tu, akan dikau tu panggil makus, Zaid tu panggil akid. Jadi yo. Kalu wak lah tu. Nah. Ataupun kito tu buleh jadi hu tu, berilah oleh aku akan dio, akan Zaid, akan dikau. Buleh jadi engkau tu panggil akid. Ataupun buleh jadi iyo Zaid tu. Buleh jadi akid, buleh jadi. Nah, ketiro akid makus. Akid ore yang ambik. Makus tu bendo keno ambik ni. Li'annahu, kerano bahwasonyo, sebab apo tu, fala taqulu Zaidun a'taituhu iyyahu. Ha, la ya'lamu, kerano bahwasonyo la yu'lamu, tiado diketahuikan. Ha, hal Zaidun, Zaidun dak hal Zaidun, Zaidun a'taituhu iyyaka. Ha, adokah bermulo Zaid tu ma'khuzun, makno bendo yang diambik oleh engkau tu, ataupun akhizun, atau yang ambik oleh dio akan dikau tu. Engkau keno pado makhuz. Jadi kesamare, tok dimaklum. Ha, kato Zaid tu makhuz ataupun akhiz. Ha, sebab tu nok jadi maklum, makno tu mukhatab tu, panggil akhas keno duduk dulu. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, wa fi ittisali rutbati zal fasla, wa qad yubihul ghaibu fihi wasla. Wa fi ittihadi rutbati ilzam, Yakni wa masuk pada ilzam, ilzam, ilzam faslan. Hendak lazim dah oleh engkau akan infisal. Faslan makno dhamir munfasil lah, jadi dhamir munfasil. Yakni infisalan. Nah, fi ittihadi rutbati, pada bersuatu martabat. Ha, pada bersuatu martabat. Tengok syarah. Wa qad yubihul ghaibu fihi wasla. Dan terkadang memperharuslah oleh ghaib padanya waslan. Padanya, pada mana ni? Ha, dia muntah pada ittihad, pada rutbati. Nampak-nampak ittihadi rutbati, nampak? Wa qad yubihul ghaibu waslan fihi. Dan sungguh memperharuslah oleh ghaib akan kamu muttasil. Kalau waslan ni hubung muttasil. Padanya, pada ittihadi rutbati, nampak? Nanti tengok dengan syarah. Nanti tengok syarah. Qala syarihu rahimahullah ta'ala, iza ijtama'a dhamirani, apabila berhimpunlah oleh dua dhamir pada satu kalimah. Nah, wa kana mansubaini, dan adalah kedua-dua, dua dhamir tu mansubaini, nasab kedua-dua. Lepas tu, wattahada fi rutbati, dan bersuatulah oleh kedua-dua, dua dhamir tu, fi rutbati, pada martabat. Kita tahu kalau mutakallim, mutakallim. Ha, kalau mukhatab, mukhatab. Kalau ghaib, ghaib. Ada. Orang panggil ghaib dengan ghaib martabat tu lah. Mukhatab dengan mukhatab panggil martabat tu lah. Mutakallim, mutakallim tu orang panggil martabat tu lah. Belah mana ka an yakuna lil mutakallimain ada? Belah mana? Dia berhimpun pada kalimah yang satu dua dhamir. Dan adalah dua dhamir tu masuk dua-dua. Ha, masuk pada mahal lah. Dan dua-dua dhamir tu orang panggil bersuatu dua-dua pada martabat. Belah mana bersuatu pada martabat? Ka an yakuna lil mutakallimaini. Seperti bahasa adalah kedua-dua tu, dua dhamir tu. Lil mutakallimain, mutakallim kedua-dua, au mukhatabain, mukhatab kedua-dua, au ghaibain, atau ghaib kedua-dua. Fa innahu yalzamul faslu na fi ahadihima. Maka kalu belah tu, berhimpun dua dhamir. Nasab kedua-dua, martabat suatu. Ha, dia. Hak ni wa fi ittihadi rutbati zam fasla tu lah. Lazim dah olehmu akan fasl infisal munfasil. Pada masalah ittihadi rutbati suatu martabat. Ha, dhamir dan martabat kedua-dua ni. Belah mana misal, fataqulu, maka katalah oleh engkau, a'taitani ni, a'taitani iyaya. A'taitani iyaya. Berilah oleh engkau akan aku, akan aku. Nah, berilah oleh engkau akan aku ni. Beri akan aku. Nah, wa a'taituka iyyaka, dan berilah oleh aku akan dikau, akan dikau. Wa a'taituhu iyyahu, dan berilah oleh aku akan dia, akan dia. Ha, dia. Nah, nah. Dengan bahasa kita ada sore tu jadi hamba kita, nak taswir lah tu. Makna tu, dia tu jadi hamba kita. Maka kita, dia milik kita. Kira kata dia milik kita, dia milik kita. Lepas kita beri dia tu kepada dia. Nah, a'taituka iyyaka, berilah oleh aku akan dikau, akan diri engkau tu. Dia dia. Berilah oleh aku akan dikau, akan diri engkau. Akan dikau tu. Jadi sini orang panggil, nah, makna a'taitani, a'taitani iyaya. Maka situ dua dhamir, makna ya so, iyaya tu so. Dan adalah kedua-dua, nasab kedua-dua. Makna orang panggil a'taitani ni tu maf'ul pertama, iyaya tu maf'ul yang dua. Wattahada fi rutbati, sama-sama mutakallim. Ha, gitu. A'taitani iyaya. Hukum jawab lah nah. Yalzamul faslu fi ahadihima. Kena buat munfasil. Jadi nak kata a'taitani ni tak leh. A'taitani, lepas tu infisal so, iyaya. Ha, tu, buat munfasil so. Wa a'tuka iyyaka, wa a'taituhu iyyahu. Wala yajuzu ittisalu dhamiraini. Dan tiada harus buat muttasil kedua-dua dhamir, tak leh. Fala taqulu, maka tiada boleh katalah oleh engkau, ha, pada muttasil kedua-dua. A'taitani ni tak leh. Berilah oleh engkau akan aku, akan aku. Wala a'tukaka, ha, dah. Dan tiada boleh kato, a'taitukaka, berilah oleh aku akan dikau, akan dikau. Wala a'taituhu. Dan tiada boleh kato, memberilah oleh aku akan dia, akan dia, tak boleh. Na'am in kana ghaibaini. Boh ke hok tadi tak leh. Ha, tak leh. Tak leh lah kito nok ittisalud dhamir tak leh. Wala yajuzu ittisalud dhamiraini. Ittisal duo dhamir tak buleh. Na'am, boh ke, tak leh, tak leh. Yang ni buleh. In kana ghaibaini, jika adalah kedua-dua, dua dhamir ni ghaib kedua-dua. Lepas tu, wakhtalafa lafzuhuma. Nah, padahal dan bersalahilah oleh lafaz kedua-dua ghaibain kan itu. Ataupun lafaz kedua-dua, dua bagi dhamiraini. Dua dhamir. Hok murtabat tulah tu. Tapi lafaz lain-lain. Wa qad yattasilani, maka sungguh muttasil lah oleh kedua-dua buleh. Ha, dia bukan kata munfasil so, muttasil so tu dok. Buleh wak munfasil, muttasil kedua-dua tu buleh. Ha, dulu tak leh. Muttasil kedua-dua, a'taitani ni, a'taitukaka, a'taituhu hu, muttasil kedua-dua, tak leh. Nahwu zaidani, dan zaidani, bermula dua Zaid. Ad-dirhamu, bermula dirham. A'taituhuma hu, ha, berilah oleh aku akan dua-dua, dua Zaid tu, hu akan dia, akan dirham. Maka hok panggil huma ngan hu tu dhamir ghaib kedua-dua. Tapi lafaz lain. Huma tasniyah, hu tu panggil mufrad. Ha, dia orang panggil lafaz lain-lain tak apa. Muttasil kedua-dua pun tak apa. Wa ilaihi asyara biqaulihi fil kafiyah. Wa ilaihi, ha, kalau tu dhamir dia dah. Dhamir dia, dia kata dah. Ilaihi ila ishtirati ikhtilafi lafzihima. Ha. Allah. Wa ilaihi, dan kepadanya, kepada ishtirati ikhtilafi lafzihima. Asyara biqaulihi, makna dah kepadanya, kepada syarat lafaz kedua-dua kena bersalahan. Sebab nah, sebab a'taituhuma hu. Maka hu dengan huma tu lafaz berlainan. Bila lafaz berlainan, nak wak muttasil kedua-dua pun buleh. Ha, dah. Kalau lafaz tu lah, orang panggil mesti kena munfasil so. Nak kata a'taituhu hu, tak leh. A'taituka ka, tak leh. Nah, kalau orang panggil so tu, lafaz lain. Sebab ni a'taituhuma iyyahu. Huma tasniyah, hu tu panggil mufrad. Lafaz tu orang panggil lain-lain. Asyara biqaulihi, kepadanya, kepada ada ikhtalafa dia ni. Ha, ila ishtirati ikhtilafi lafzihima. Deh. Asyara, mengisyarat oleh musannif, biqaulihi, dengan kata musannif, kata tu fil kafiyah, dalam matan kafiyah dia. Dia kata ini, ma'akhtilafima. Ha, deh. Ha, sudah. Ma'akhtilafima. Ma'akhtilafima wa nahwu dhaminat iyyahumul ardu daruratu iqtadat. Ma'akhtilafima, serta bersalai barang, bersalai dhamir lah. Yang ni tak serupa sani, huma dengan hu. Ia bersalai. Lepas tu, wa nahwu dhaminat iyyahumul ardu. Orang panggil melengkapi lah. Dulu. Ishtamalat. Makna tu, dhaminat makna ishtamalat. Melengkapilah, melengkapilah akan mereka itu, yakni orang mati-mati al-amwat, al-ardu oleh bumi. Makna manusia tu duduk dalam tanah mati lah. Lepas dah syiar ni. Nah, dhaminat humul ardu. Ha, dia. Ad-daruratu iqtadat. Ha, dia. Ha, ni balah mana ni? Asal dia dhaminat hum. Dhaminat hum. Dhaminat, ha, ni takdir hiya. Dhaminat. Rujuk pada al-amwat. Nah, hum tu dah datang nah. Tak nah. Dhaminat iyyahumul ardu, ardu fa'il. Iyyahum asal dia, dhaminat humul ardu. Ha, humu tu. Pas dia ganti daripada hum tu, menjadi iyyahum. Nah, tapi dia nak situ ma'akhtilafima. Wa nahwu dhaminat iyyahumul ardu, dan bermula seumpama dhaminat Wasathumul ardu tu, daruratun iqtadat. Darurah yang menghendaki lah ia, ia darurah. Tu darurah. Tapi yang sini ni ma'akhtilafi ma. Ha. Wa rubbama usiba. Wa rubbama usiba hadzal baitu fi ba'di nusakhil alfiyah. Dan terkadang, usbita hadzal baitu, disabitkan akan ini bait ni. Ma'akhtilafi ma wa nahu dhaminat. Fi ba'di nusakhil alfiyati, pada setengah daripada naskah alfiyah. Wa laisa minha, padahal tiada ada lah ia hadzal baitu ni. Minha min alfiyah, buke. Hok ni daripada kafiyah. Buke hok daripada kitab dari mate alfiyah doh. Hok ni mate kafiyah. Tapi kade-kade setengah naskah, yo ambik hok ni bubuh dari alfiyah. Ha, tu silap. Wa asyara biqaulihi, mengisyarat lah ia, ia musannif. Biqaulihi, dengan kata musannif, wa nahnu dhaminat ila akhir bait tu. Wa nahwu, habis kata tu. Hok tadi masalah ma'akhtilafi ma. Ada lafaz lain-lain. Walaupun sama-sama ghaib-ghaib, mutakallim-mutakallim, khatib-khatib, tak kira. Tapi lafaz lain tak apa. Muttasil kedua-dua pun tak ada apa. Allahu Akbar, gidah. Ada. Wa asyara biqaulihi, isyarat lah ia musannif, biqaulihi, dengan kata musannif. Wa nahwu dhaminat ila akhir bait tu. Asyara ila annal ityana bid dhamiri munfasilan. Kepada bahasa mendatang dengan dhamir munfasil. Fi maudhi'in yajibu fihi ittisaluhu, pada tempat yang wajib padanya pada tempat ni oleh muttasilnya muttasil dhamir. Asal ni kita tahu dhaminathum. Lepas tu orang panggil ganti pada hum tu dengan iyyahum. Padahal orang panggil iyyahum nak datang tak boleh. Kerana tempat tu mungkin nak muttasil. Lepas tu kita nak gantikan akan munfasil tak boleh. Ha, tapi sini boleh ke? Dari syair tu darurah tu. Apa? Kerana terkepit syair je. Fi maudhi'in yajibu, pada tempat, yajibu, wajib padanya pada tempat tu oleh muttasilnya dhamir. Waktu tu daruratun, ialah darurah syair waktu tu. Nah, kaqaulika, seperti kata engkau. Tak kena. Kaqaulihi, seperti katanya kata syair. Allah. Dia kata, bil ba'isil warisi, bil ba'isil warisil, tak tahu tak apa. Bil ba'isil warisi, bil ba'isi, makna dah ahlifu bil ba'isi. Ahlifu, bersumpahlah oleh aku, bil ba'isi, dengan Tuhan yang bangkit, al-warisi, yang dapat pesaka, yang ambil pesaka, al-amwati, akan segala orang yang mati. Nah, orang panggil Tuhan bangkit. Lepas tu semua orang mati, belum boleh Tuhan belaka. Tak ada siapa lepas daripada Tuhan. Qad dhaminat iyyahumul ardu. Sesungguh orang mati tu, amwat tu. Nah, orang panggil melengkapi akan mereka itu oleh bumi. Demo tu mati dalam kubur lah. Fi dahri dahariri, pada satu masa daripada masa-masa. Lama dah dalam kubur. Ha, lepas tu Allah Ta'ala bangkit, ba'is. Allah membangkit. Lepas tu Allah semua orang mati tu pergi kepada Allah Ta'ala belaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada-Nya kembali. Kepada Allah kita ni kembali semua. La ilaha illallah. Ha, ngantuk eh. Wa qad taqaddama zikru zalika. Teruk dah ni. Ha, tak boleh baca lama dah. Jadi ya. Neh. Yo gini dah makan nasi. Makan nasi dia. Neh, lepas tu makan air ke apa ke. Mulalah, mulalah. Neh. Ha, tu ni. Orang panggil bila perut terik, mata kena lah. Bait ni ke mana? Wa qad taqaddama zikru zalika. Dan sungguh terdahulu dah oleh menyebut demikian itu, demikian bagi qaul syairi. Lepas dari syair ni. Alah, ha. Nak kita leh. Nah. Apo namo ni? Nampak ke? Ha, sikit-sikit lagi boleh. Ha. قال الشارح، قال المصنف رحمه الله تعالى: وقبل يا النفس مع الفعل تزل، نون وقاية وليس قد نزل. وقبل يا النفس مع الفعل التزم. Yakni التزم نون وقاية. Dilazim wa maso التزم. Nah, والتزم نون وقاية. Dan dipelazim, diwajibkan akan nun wiqayah. Wajib kena ada nun wiqayah. قبل يا النفس, dulu pada ya mutakallim. Hal keadaan ya nafsi itu مع الفعل serta fi'il. Belah mana? Ha, dah. وليس، وليس، وليسني. Ha, dah. ضربني. Ha, ضربني. Ya, ada misal dah. أكرمني. Ha, dah. يكرمني، أكرمني. Ya ada nun wiqayah. Lazim wajib kena ada nun wiqayah. Lepas tu وليس، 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 وليس ni ya tak ada nun wiqayah. Kalau ada nun wiqayah kena وليسني. Ha, tapi baca dengan tak ada nun wiqayah tu. Nah, وليس قد نظم. Dan baca ليس tu. ليس tu asal dia ليسني. Nah, قد نظم. Sesungguh dibuat nazam kenakan dia. Iaitu ini, قال الشارح رحمه الله تعالى: إذا اتصل بالفعل ياء المتكلم. Apabila berhubunglah dengan fi'il tu oleh ya mutakallim. Nah, serupa misal dia lagi, أكرمني, makna hubung dengan fi'il madi, يكرمني, hubung dengan fi'il mudhari, وأكرمني, hak ni hubung dengan fi'il amar. إذا اتصل بالفعل ياء المتكلم. Apabila berhubunglah dengan fi'il oleh ya mutakallim. لحقه لزوما. Nescaya menghubungi akan dia, akan fi'il. لزوما, yakni لحوقا لازما. Akan sebagai hubung yang wajib. Makna لحقه نون, oleh nun. يسمى, dinamo akan dia, akan nun ni, نون الوقاية, orang panggil nun wiqayah. Orang panggil nun wiqayah. وسميت بذلك, dan dinamakan akan dia, akan nun tu. بذلك, dengan demikian itu, dengan nun wiqayah. Dengan wiqayah tu lah. لأنها, kerana bahasanya nun tu, تقي الفعل. Melihara lah ia, ia nun akan fi'il. Melihara من الكسر, daripada kasrah. Dah. Belah mana? Ha. وذلك, dan bermula demikian itu. Dan bermula demikian itu. Nah, نحو, seumpama. Bermula demikian itu. Nah, rujuk mana ni? Ha. اتصاله بالفعل ni. Berhubungnyo ya mutakallim tu. Dah, tak kena. اتصالها ni. Rujuk pada اتصال. وذلك, dan bermula demikian itu, itulah اتصال بالفعل ياء المتكلم. Yang ni kita kira nah. Rujuk pada mana? وذلك, ha, nawalah. وذلك اللحوق tu. Bermula demikian kita hubung. Hubung nun wiqayah akan fi'il mudhari' ni. Yang serta dengan ya mutakallim, لحوقا. نحو أكرمني. Orang bang memulialah ia akan aku. Nah, kalau tak ada nun tu أكرمي, jadi kasrah. Maka nun jaga daripada kasrah fi'il. أكرم. Kalau jumpa dengan ya, أكرمي. Nah, maka ada nun أكرمني. Yang kasroh tu nun kasroh แทน. Ganti pado akhir fi'il. Akhir fi'il tak keno kasroh lah. Kerano nun tu kasroh ganti. Kalu takdok nun, أكرمي. Ha, kalu ado nun, أكرمني, nun kasroh ganti. Ganti daripado akhir fi'il. ويكرمني. Ha, tu. ويكرم. Hok ni jago fi'il mudhari' yo rafa' deh. Fi'il mudhari' yo rafa' bilo sunyi daripado amil nasab, amil jazm. Nah, kalulah takdok nun, jadi يكرمي, ha, gitu. Kasroh. Jago tamboh jadi kasroh akhir fi'il mudhari' tu, mako date akan jadi يكرمني. Nun tu kasroh ganti. وأكرمني. Ha, ado وأكرمني. Kalu takdok ني tu, jadi وأكرمي. Ha, jadi kasroh. Padahal fi'il ma ni panggil jazm. Doh, rupo jazm yo. Kerano ore panggil dio ado bino. أكرمني, doh. Hendak mulialah oleh engkau akan aku. Ha, doh. وقد جاء حذفها مع ليس. Dan sungguh datelah oleh hazafnyo nun wiqayah مع ليس, serto lafaz ليس. Jadi ليسي gitu. Takdok kato ليسني doh. شذوذا, yakni حذفا شاذا, akan sebagai hazaf yang syaz. كما قال الشاعر. Ha, ni abang lah nah. كما, ni rojak pado جاء حذفها مع ليس. وذلك, dan bermula demikian itu, ore panggil مجيء حذفها مع ليس شذوذا ni. Rojak pado جاء tu lah. عددت قومي كعديد التيس، إذ ذهب القوم الكرام ليسي. Ha, tu. Takdok kato ليسني doh. Dio kato عددت, membilanglah oleh aku, قومي, akan kaumku. Oh, dok bilang aku ni takdok gi, dio mano gi lah aku. Aku ni tak gi. Aku ore bilang. كعديد التيس, seperti bilange pasir. Turut rome, turut-turut hok demo betul ni. Nah, deh, kito ni tak reti apo bahaso Arab ni. Nah, Arab kure. Sebab tu ore panggil, kito baco turut lobek. Turut hok demo mengaji. Demo bek tu, bek tu lah. Ha, doh. إذ ذهب القوم الكرام. Ketiko mano pergi, hilang. Pergi lah doh. Ketiko pergilah oleh kaum yang mulio, ليسي, tiado adolah aku. Aku ado gi, tapi aku bilang. Satu, duo, tigo. Oh, banyok ore kito. Ha, ni mano ni? Allahu Akbar. Oh, jadi. Ha, jadi. Ado, ado. Yo, kade-kade Tok Ime Hafiz deh. Sedak Tok Ime Hafiz. Lepah tu ore tu, oh, banyok penuh sejik ore semaye. Dio ado ahli. Oh, jadi kampung kito tahun ni deh. Geno tu, geno tu. Tu lah penuh sejik-sejik. Oh, jadi sungguh. Pah mu dok mano? Kedai kopi. Ore semaye kiro-kiro kito ado. Tapi, oh, jadi, jadi. Jadi ni kito jadi. Ore tak semaye, tak apo, kito semaye. Ha, tu. Walaupun sebarih, tak apo. Tapi dale sebarih tu kito ado, tu jadi. Buke jadi ore lain penuh sejik, tapi kito tak masuk tu. Tak jadilah tu. Ha, gitu tu. Allahu Akbar. Baco denge ليسي. Takdok kato ليسني tu doh. Allahu Akbar. واختلف في أفعل في التعجب. Ha, nah, dan diperselisihkan, yakni di antaro ulamo, pado أفعل في التعجب, pado أفعل ta'ajub lah. أفعل, yo panggil pado أفعل ta'ajub. Yo keno, هل يلزمه نون الوقاية أم لا? Adokah lazim akan dio, akan أفعل ta'ajub, oleh nun wiqayah atau tiado? Manakalo yo berhubung denge ya mutakallim tu lah. Nah, ore panggil lazim keno hubung ya, nun wiqayah ataupun tidok. Bilo أفعل tu, kalu أفعلني. Adopun kalu yo baco fathah, أفعلني, fi'il ta'ajub. Nah, ما أفعلني. Jadi ما أفعلني. Jadi ta'ajub. Ta'ajub tu, yo jago lah, yo ado nun ni, yo jago lah. Jago akhir fi'il ta'ajub tu dak mau jadi kasroh. Ha, kalu takdok ado nun jadi ما أفعلي lah. Jadi akhir fi'il ta'ajjub yo kasroh lah. Ha, gitu. Maka di sini ikhtilaf ulama pada af'ala fit ta'ajjubi. Yo tanyo kan, hal yalzamuhu nunul wiqayah am la. Tanyo. Lepah tu fataqulu, mako katolah oleh engkau, ma afqarani ila af'ila. Amboi, apolah sesuatu yang sangat berhajatlah iyo akan daku kepado keampunan Allah Ta'ala ni. Iaitu beraso doso. Beraso doso juga berhajat kepado keampunan Allah. Kalu bahaso keno bilo? Wa ma afqari, ni khilaf ulamo. Ado setengoh kato, oh, wajib keno lazim yo. Keno jago fi'il ta'ajjub tu daripado kasroh. Ado setengoh dak. Wa ma afqari, takdok kato afqarani dok. Wa ma afqari ila af'illah. Amboi, apolah sesuatu yang menghajatilah iyo sesuatu akan aku kepado memaafi, kepado memaaflah oleh Allah. Itu beraso kito beraso takut. Ore takdok wak doso. Tapi yo beraso takut. Ha, wak ibadat takut Tuhe tak terimo, astagfirullah. Wak ibadat, astagfirullah. Sifat takut dio. Bilo? Inda man la yalzamuha fihi. Awak baco bunyi wa ma afqari ni, inda man, di sisi ulamo yang tiado wajiblah iyo man akan dio akan wiqayah, fihi, padonyo, pado af'al ta'ajjubi ni. Ha, pado af'al ta'ajjubi ni. Yo takdok, yo khilaf ke situ, ukhtulifa. Khilaf, ado setengoh kato wajib keno apo? Ha, nun wiqayah. Jadi ma afqarani. Adapun nisbah kepado mereko yang kato tak wajib bubuh tu, iaitu jadi ma afqari. Kato ma afqari buleh tu, inda man la yalzamuha fihi. Was sahih, dan permukaan sahih lah ni, annaha, bahaso nun wiqayah, yang talzamu, lazimlah iyo nun wiqayah, yakni af'alat ta'ajjubi, pado fi'il ta'ajjub. Jadi baco ngan ma afqarani ila afwillah gitu. Ha, betul, betul. Wa laitani fahsya wa laiti nadara wa ma la'alla qaswakum mukhayyara. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Nah, dio baco hubung dak tahu. Ha, nak negur dah. Kat ni dulu deh. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.